آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين. كافة الأولياء الشهداء الصالحين أينما كانوا، حلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها برا وبحرا. خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام عبد الرحيم بن أحمد القاضي. ثم إلى أرواح صاحب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته الوالد أحمد خليل عبد الله إخواني أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين. غفر الله لهم إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. قال الفقيه، dhâbu sapa Al-Faqih rahimahullahu ta'ala, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah anhu saking Al-Faqih. Rupane dhâbu, al-mawaddatu utawi asi-asian, mencintai, li auliyaillahi maring pira-pira kekasine Gusti Allah, wal mu'adatu lan nyatroni, yakni membenci, li a'daillahi maring pira-pira satrune Gusti Allah utawa musune Gusti Allah. Afdalul a'mali utawi napa niku, afdalul a'mali utawi utamane pira-pira amal, iku al-mawaddatu asi-asian, mencintai, li auliyaillahi ta'ala maring pira-pira waline Gusti Allah, kekasine Gusti Allah. Wal mu'adatu lan nyatroni, membenci, memusuhi, li a'daillahi maring satrune Gusti Allah, maring musune Gusti Allah. Wa ala hadza lan ing atase ikilah afdalul a'mal al-mawaddatu li auliyaillahi ta'ala wal mu'adatu li a'daillah. Neka al-mawaddah wal mu'adah. Al-mawaddah li auliyaillah wal mu'adah li a'daillah. Ternyata mencintai dâ' bellina Gusti Allah, kekasih-kekasihna Gusti Allah, dan membenci dâ' ka moso-mosona Gusti Allah, aneka adalah afdalul a'mal. Berarti sabhâligghâ bâ'-jubâ'ân amal, bâji' dâ' bellina Gusti Allah, aghâbung, apa polè mencintai, mungkin mon bhâsana rèng mangkèn ngefan. Ya. Ngefan dâ' ka moso-moso Gusti Allah. Ghi' sanèka pajhât. Orèng sè soleh cenderung èkamoso. Terbalik, mesthèna al-mawaddah li auliyaillah wal mu'adah li aduwillah. Tetapi mangkèn enten al-mu'adah li auliyaillah wal mawaddah li a'daillah. Bâji' dâ' kekasihna Gusti Allah, senneng dâ' mosona Gusti Allah. Oleh karena ka'dinto, penting ngennallaghi orèng-orèng soleh dâ' ka ana' nèka. Sopajâ tertanam è dâlem atèna ana' ghellâ' sedini mungkin cinta dâ' orèng sè soleh. Kennal dâ' orèng sè soleh. Pakennal dâ' para bâli-bâlina Ghustè Allah. Sopajâ dâlem atè ghellâ' bâdâ rasa cinta, bâdâ mawaddah. Èngghi cintana binè Dâ' lakè, cintana lakè dâ' binè laèn. Cintana rèng towa ka ana', cintana ana' ka rèng towa, cintana ghuru ka santrè, cintana santrè ka ghuru, nèka jhughân ta' padâ. Apakah harus apolong cinta dâ' Wali Songo, masalan? Dâ' auliya tis'ah. Mon ompamana orèng cinta nèka harus apolong, ghi' ta' bisa ghulâ sampèyan sè cinta. Jhâ' ta' odi' sezaman. Ta' odi' neng sèttong naghârâ sè padâ, ghi' ta' mungkin. Maksodda mawaddah ka'dinto è dâlem atè nèka bâdâ kecenderungan, bâdâ hubungan batin bân orèng-orèng sè soleh. Ompamana apolong, harus apolong, ghi' ta' bisa, dâ' remma cara apolong. Orèng cinta harus apolong, ghi' ta' bisa. Al-hubbu la yahtaj ilal ghurub, wal ghurub yahtaj ilal hub. Orèng cinta nèka ta' harus semma', justru sè semma' dhâng-kadhâng ta' cinta. Karena la bhuto combut bi' kèyaè. Jâgâ tèdung la katemmowan kèyaè. Mella' la katemmowan kèyaè. Dhâddhi ghi' ta' gawok. Ghi' dâ' remma orèng sè semma' Ka'bah nèka. Ta' sakabbhiyânna orèng polana semma' Ka'bah pas bân arè atawaf, enten. Justru tambah semma', tambah ta' paddhâng. Jhâu-jhâu dâri man-dimman entar ka Sunan Ampel. Èpèkkèr can sampèyan sè semma' Sunan Ampel bân arè ziarah, enten, malèngnga bânnya', copètta possa' kèya. Sanèka. Dhâddhi, mawaddah cinta dâ' ka bâli nèka dâlem atè. Dhâng-kadhâng orèng sè è attassa ghunong, sè terpencil, sè jhâu dâri ulama, tapè luar biasa cintana ulama, cintana dâ' orèng sè soleh, sulaha, para atqiya. Nah, nèka afdhalul a'mal nèka. Palèng otama-otamana amal, mencintai dâ' ka bâli-bâlina Ghustè Allah, al-mawaddah li auliyaillah wal mu'adah li a'daillah. Amoso dâ' orèng sè amoso ka Ghustè Allah. Jhâ' bâji' ka orèngnga. Jhâ' bâji' ka orèngnga. Bâji' ka kalakowanna. Mon bâji' ka orèngnga ta' kennèng, bâji' dâ' orèng kafir. Dâ' kakafiranna sè kodhu èkamoso. Adapun kerja sama bi' orèng kafir, atatangghâ bi' orèng kafir, andi' tatangghâ rèng kafir, ghi' ta' masalah. Apa masalah? Bâdâ rèng kafir sakè', ya entarè, sandhâ', sambhâng. Mon matè ghi pon entarè karo sekadar berbelasungkawa atau sadu'aaghi, "A'dhamallahu ajrak wa ahsana aza'ak wa ghafarallahu li mayyitik," ta' osa. Masè entar ka kobhurna, ghi entarè kobhurna cèna ro ta' apa-apa. Kor sè PJPTH. Tèmbhâk pathokna jârèya kakè rè sè andi' pabrik matè kèya. Dhâddhi, penting nèka. Karena lumrana orèng cinta nè ya sebab karena bâdâ pa-apana. Rata-rata ponan, orèng cinta dâ' orèng nèka ghi bâdâ pa-apana, mon adâ' pa-apana ta' kèra cinta. Jarang. Jarang orèng cinta karena napa nyamana? Karena dhâsar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi mon lakè' binè', gendaan, apacaran, ya bânnè, Pak. Cintai aku karena Allah. Dhu, apa jiyâ? Colon mon abhânta, kè ghâbây ngarayu. Cintai aku karena Allah. Adâ' ta' ollè mon cinta, mon dâ' bânnè napa? Bânnè binèna, bânnè lakèna. Maksoddhâ ka'dinto padâ Islamma. Sehingga Sayyidina Abdullah ibn Abbas beliau mengatakan, "Uhibbu fillah wa ubghidu fillah, wa walin fillah wa adin fillah. Fa innama tanalu wilayatallah bidzalik." Mencintai karena Allah, membenci karena Allah, maka loyal pun karena Allah. Amoso ya karena Ghustè Allah, mencintai karena Ghustè Allah, bâji' karena Ghustè Allah. Loyal, bânnè royal. Mon royal, bânnya' pengeluaran. Loyal, loyalis. Dhâddhi loyal lah, yakni napa? Pendukungnga. Sè dhâddhi okoran ghi apa? Ya syariat agama, Allah. Tapè ghi sobung, jarang. Loyal dâ' orèng sè kèra abâdâ manfaatta. Wa innama tunalu wilayatullahi bidzalik. Karena kabelli'na Ghustè Allah, sèfat wilayana Ghustè Allah, tunalu bisa diraih bidzalik kalabân cara nga' nèka. Apa? Cinta karena Allah, bâji' karena Allah, wa walin fillah, loyal ya karena Ghustè Allah, ha? Wa adin fillah, bân amoso karena Ghustè Allah. Cinta, bâji', loyal, marè sanèka amoso, sè dhâddhi okoran rè Ghustè Allah. Ghustè Allah. Amon la pon nga' nèka, insyaallah bhâkal ollè wilayah, wilayatullah. "Wa lan yajida 'abdun ta'mal iman." Dhâbuna Sayyidina Abdullah bin Abbas, dan seseorang hamba tidak akan merasakan ta'mal iman jika tidak mempunyai rasa cinta karena Allah, benci karena Allah, loyal karena Allah, dan memusuhi karena Allah. Jika tidak mempunyai empat hal nèka, "Lan yajida 'abdun ta'mal iman," seorang hamba tidak akan merasakan manisnya daripada iman. Karena iman nèka bâdâ rassana. Iman nèka bâdâ manèssa, bâdâ rassana kaangghuy orèng sè bârâs èbârâ. Sè ta' ngarassaghi iman, èngghi ta' bisa. "Wa in kathurat sholatuhu wa shaumuhu," sekalipun sholatta bânnya', pasana bânnya', "hatta yakuna kadzalik," sehingga orèng nèka betul-betul kaadâ'ânna nga' ghellâ'. Bâji' karena cinta karena Ghustè Allah, bâji' karena Ghustè Allah, loyal karena Ghustè Allah, adukung karena Ghustè Allah, bân amoso karena Ghustè, bânnè karena ta' padâ bendèrana, ta' padâ seragamma, ta' padâ apa bârnana, ta' padâ partaiya, bânnè golonganna, ta' padâ organisasina, bânnè nèka sè dhâddhi okoran, fillah. Allah Subhanahu. Lamon pa-apa mon tadâ' Pangèran jiyâ, adâ' kabbhi, bhâtal kabbhi, pon. "Kullu syai'in khalallahu fihi batilun." Setiap sesuatu sè tadâ' Ghustè Allah è dâlem nèka batal pon kabbhi, batil kabbhi nèka. Adâ' ghunana. Akanca bânnè karena Ghustè Allah, asemma' bânnè karena Ghustè Allah, mencintai orèng bânnè karena Ghustè Allah, batilun. Bhâtal kabbhi nèka. Artèna ta' èkèbâ sampè' ka akhèrat, bân ta' bernilai ghânjhârân, ta' ollè pahala, ta' ollè bâlessan dâri Ghustè Allah. Nah, toju'na sampèyan nèka alèngghi, sampèyan kennal dâ' orèng, sampèyan senneng ka orèng, karena ahli ngajhi. Kanca neng sholat berjamaah. Karena senneng berjamaah bi' orèng, sehingga sampèyan akanca bi' orèng nèka terro semangat berjamaah, akanca terro semangat ngajhi, terro dhâddhi orèng sè lambâ', karena andi' rasa èman. Orèng rowa ta' lem èman, akanca bi' orèng rowa, ya karena Ghustè Allah. Setiap sesuatu sè è dâlemma ghellâ' tadâ' Ghustè Allah, batal, percuma. Ya. Wa qad sarat ammatun mu'ammatu mu'akhatin nas ala amri dunya, kata beliau. Karena kebanyakan umumma orèng saling mencintai nèka èngghi karena dhunnya. Amri dunya, karena dhunnya. Wa dzalika la yujdi ala ahlihi syai'a. Maka orang yang mencintai karena bâdâ tendensi sè laèn, karena sering èberri' bantuan, karena sering èberri' pertolongan, bânnè karena Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ta' bhâkal nemmo pa-apa sakalè. Padahal rassana iman nèka èkaandi' orèng sè cinta karena Ghustè Allah bân bâji' karena Ghustè Allah. Jhâ' angghep ènthèng apolong bi' orèng nèka. Nèka bisa nambâi kakowadhân iman nèka. Sebagaimana para sahabat lambâ' ketika Sulhul Hudaibiyah. Ketika bâdâ napa nyamana Sulhul Hudaibiyah, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan ketenangan dâ' orèng-orèng sè beriman, sè patuh dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Huwallazi anzalas sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim." Lah. "Liyazdadu imanan ma'a imanihim," beserta iman mereka. Dhâddhi iman itu bisa atamba ghân apolong bi' orèng panèka. Atamba katennengnganna, atamba kaimananna. "Liyazdadu imanan ma'a imanihim." Apolong bi' orèng rèya semakin semangat ibadah. Polong bi' orèng rèya semakin cakang maos Al-Qur'an, semakin sregep ngajhi. Kapolong, iyâ. Pola ma' barokana polong bi' orèng nga' nèka atamba imanna ghulâ san. Karena iman nèka bisa atamba, bisa akorang. Ko' ghân apolong bi' orèng rè ma' jân males, yâ. Maca Qur'an sengka, ibadah sengka. Walhasil, apa sèngko' sè bengkes, apa kèng rèya sè bengkes, wis. Pèlèna coma duwâ', imma sèngko' nyèngghâ dhâri orèng rèya, wa imma orèng rèya sè nyèngghâ dhâri sèngko'. Jhâ' sampè' muwaddah, jhâ' sampè' al-mawaddah tertanam è dhâlem atè, cinta è dhâlem atè, tapè cintana dhâ' orèng sè amoso ka Ghustè Allah. Aghâmana ta' padâ, Pangèranna ta' padâ, Al-Qur'anna ta' padâ, tapè ma'anè èkacintaè. Dhâddhi panutan, dhâddhi idola. Masya Allah. Ya. Aghâmana ta' padâ, Pangèranna ta' padâ. Dhâ' Kanjeng Nabi ta' iman, dhâ' Al-Qur'an ta' iman, ma' bisa èkacintaè jhâ' rèng-orèng jhâ' moso ka Pangèran. Ghânèka kasala'anna umat Islam, sehingga tidak menjadikan orang-orang soleh, para sahabat, para aulia, para sulaha, ta' èdhâddhiyâghi panutan, ta' èghâbây, ta' èdhâddhiyâghi napa? Sebagai idola, sehingga neng atèna rèng Islam, na'-ana' rèng Islam, ana'-ana' ghulâ bi' sampèyan pon mangkèn. Ta' patè kennal dhâ' orèng sè soleh, ta' patè kennal dhâ' para bâli-bâlina Ghustè Allah. Ya, wallahu a'lam, dhâ' remma nèka kadhâddhiyân mon nga' nèka. Padahal nèka afdalul a'mal al-mawaddatu li awliyaillah wal mu'adatu li a'daillah. Palèng otama-otamana amal, cinta dhâ' bâlina Ghustè Allah, bân nyatronè amoso dhâ' mosona Ghustè Allah. Mon sampèyan andi' bapa', terros bapa'na sampèyan andi' moso. Kaulâ yakin ana' ghellâ' bhâkal amoso dhâ' mosona bapa'. Karna rèya orèng toman nyacat bapa', toman ngancam bapa', toman matè'na tang bapa'. Ya mau tidak mau, ana' ya noro' dhâ' remma jhâ' rèng arè mosona bapa', kebanyakan. Arè mosona tang ghuru, arè ta' endâ' ka tang ghuru ompama. Èngghi kèra, arèya moso ka Ghustè Allah. Amoso ka Pangèran nèka. Ta' iman ka Ghustè Allah, tapè bisa saling mengasihi. Urusan tetangga, tetangga, ta' apa-apa. Kerja sama, kerja sama, tapè urusan cinta mencintai nèka, urusan atè, bâjâ sampè' atè nèka jatuh cinta dhâ' orèng salaènna bâlina Ghustè Allah, bahaya nèka. Bahaya. Èngghi parkara kerja sama, alako, akanca. Karna bâdâ sakalompo' orèng hanya dengan memandang nèka bisa ngodhi'in atè. Tuhyil qulub bidzikrihim. Hanya dengan memandang, bahkan hanya dengan menyebut namanya nèka bisa ngodhi'in ka atè. Tapè bâdâ sabâgiyân golongan orèng, taqsul qulub bidzikrihim, bisa maatos ka atè hanya dengan menyebut namanya. Lah mon nyebbhut bhâi bisa ngatosaghi ka atè, bisa matè'na ka atè, terros dhâ' remma polong. Akanca. Gandrung dhâ' orèng sè amoso ka Ghustè Allah. Wah, tambah sara. Karena orèng nèka, segala sesuatu nèka dimulai dari pandangan. Memandang orèng sè soleh, memandang bâli-bâlina Ghustè Allah, memandang para ulama, maso' ka atè dhâggi'. Al-Habib Abdullah Al-Haddad mengatakan, "Kullu syai'in mabda'uha minan nazar, ka mu'dhamin nari min mustasghari syarar." Segala sesuatu akan bermula dari pandangan. Biasa memandang penyanyi, sakejjhâ' aghi' ajoget. Biasa memandang pemain sepak bola, tok. Congo' marèn. Sè ghulin pak-tempakan, tok. Biasa memandang nèka. Ka mu'dhamin nari min mustasghari syarar, sebagaimana Segala sesuatu nèka, kebakaran nèka ta' moro dâri bhârâng sè rajâ, dâri bhârâng kènè'. Bahkan èangghep remeh, mustasghari syarar. Èangghep ènthèng, èangghep kènè'. Tapè nèka adalah ternyata bhârâng sè membahayakan. Bucângnga roko'. Èbuwâng neng pom bensin, ya lobâr bi' pomma. Masè bucângnga roko'. Pentèlla korè', kan kènè' karo pentèlla korè' jerres. Èsomet pas èsabâ' èmengkang, ya lobâr, Pak, sobung. Lah, orèng biyasa nyongngo' jârèya kèya. Memandang nèka. Toron ka atè, dari mata turun ka hati, dâremma sandhâlla. Dari sawah turun dâmma jâwâ. Pokon dari mata turun ke hati. Dari dâremma kaloppaè engko' la sandhâlla bilân. Karena la pon biyasa jhelling, dari mata toron ka atè ongghu. Biyasa jhelling orèng-orèng sè ta' ghenna, ta' ghenna kèya. Tapè mola pandangan nèka bâdâ orèng lakè', seorang bapak mator ka Sayyidina Umar bin Al-Khattab, "Ya Amirul Mukminin," ècarèta'aghi neng kètab Uqud nèka, manabi ta' sala. "Ya Amirul Mukminin, kaulâ terro ngadhuwâ sèttong parkara ka panjhennengngan sè berkaitan kalabân ana' dhân kaulâ." "Silahkan," kata Sayyidina Umar bin Al-Khattab, Amirul Mukminin. "Kaulâ nèka ètokolè malolo bi' ana'. Pagi, siang, sore, malam, ètokolè tok kaulâ bi' ana'. Dâlâ kaulâ nèka dâ' pasar, dâ' man-kamman, poko' alako ètokol tok bi' ana'. Coba kaulâ nyo'ona tolong ka panjhennengngan, wahai Amirul Mukminin, ta'dib ana' dhân kaulâ. Coba beri tata krama, beri adab." "Marhaba, kèbâ dâna ana'na sampèyan." "Èngghi." Èkèbâ, ana' nèka èkèbâ ka è adâ'na Sayyidina Umar bin Khattab. Ètanya'aghi, "Ya walad, apa bhendher bâ'na rèya alako nokolè bapa'na tok?" "Èngghi." "Ta' tao bâ'na rè bapa'na bâ'na sè marajâ bâ'na, sè ngèngonè bâ'na?" "Onèng." "Lho, terros arapa bâ'na ma' nokol bân arè, ètokolè bapa'na bâ'na siang malem? Ta' nèser kakè ka bapa'na?" "Sebelum panjhennengngan menghajar dhân kaulâ, panjhennengngan èparèngana onèng dhân kaulâ." Apa can Sayyidina Umar? "Bapa' kaulâ nèka lambâ' bânnya' sapèna. Kaulâ nèka èajhâk, mestè èajhâk sareng bapa' jhuwâl sapè. Ro' jhâlân nokolè sapè. Èajhâk nyèngkal, nangghâlâ ka sabâ. Walhasil pamandangan kaulâ nokolè sapè tok, siang malem sapè tok bapa' kaulâ nèka. Bi-tabi sapè jâ tadâ' èjhuwâl bi' bapa'na. Adâ' sè ètokolè, bapa' kaulâ tokolè ghântèna sapè." Maka Sayyidina Umar ngaddhep ka bapa'na. "Bhendher oca'na ana'na sampèyan?" "Èngghi, Sayyidina Umar." "Wa laqad aqaqta qabla an ya'aqqaka." Berarti sampèyan sè uquq kaadâ'. Berarti sampèyan sè korang ajhâr kaadâ' sebelum ana'na sampèyan korang ajhâr ka sampèyan. Ana'na burung ta' ètokol, bapa'na sè èyar-biyar bi' Sayyidina Umar. Dari pandangannya. Dari biyasa jhelling. Ngrekam ana' nèka. Mon sampèyan neggu' tasbih, mushaf Al-Qur'an sè ètegghu'. Ibu cekka' sajâdâna, cekka' rukunna, toju' è attassa sajâdâna, marè maghrib maca Ratibul Haddad, maca Al-Qur'an. Sebelum maghrib maca Ratibul Attas, maca surat Waqi'ah, marè maghrib Yasin, marè Isya Tabarok. Insyaallah ana'na sampèyan nga' nèka. Èngghi. Lah, karena pon la biyasa nyongngo'. Nyongngo' bapa'na roko' tok. Wis. Bapa'na mon matè kèrèm asbak, yâ. Yâ, ma' nyaman-nyamannaghi, Pak, è alam kobhurân, Pak. La ilaha illallah. Lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Ternyata mendidik dengan cara hal, dengan cara sikap, tèngka nèka, anèka lebih fasih daripada sampèyan ghun pèra' nyoro malolo, tapè sampèyan ta' bisa beri conto sè bhâghus. Mon karo aberri' conto, tapè menjadi contoh nèka sè rèpot. Dhâddhi conto ka ana'. Dhâddhi conto dâ' orèng-orèng sekitar. Nah, dhâddhi cinta dâ' orèng soleh penting nèka. Dâ' para bâlin Ghustè Allah. Mola cinta dâ' para bâlin Ghustè Allah, bân amoso, bâji' dâ' orèng sè dhâddhi mosona Ghustè Allah. Parkara jual beli, sampèyan noko sè mellè orèng di luar Islam, ya ta' masalah jhâ' rèng la jual beli. Tapè urusan atè, urusan cinta nèka jhâ' sabâ' bân sarobân cintana sampèyan. Bahkan mon la cinta dâ' orèng, sakalipun orèng nèka èangghep orèng bhâghus, tapè mon la ta' nambâi mahabbah cinta ka Ghustè Allah, ta' nambâi mahabbah cinta dâ' ka Rasulullah, wis, jhâ' coba-coba. Hah? Bhâtal kabbhi nèka adâ'. Ta' bernilai moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah. Nah, dhâddhi, terro dhâddhiyâ bâlin Ghustè Allah nèka cara nganèka nè. Ta' kalabân cara mabânnya' solat, ta' kalabân cara kathratus shalah wa kathratus siyam, tapè napa? Al-mawaddah li awliyaillah wal mu'adah li a'daillah. Belajar cinta dâ' bâli-bâlin Ghustè Allah, bân bâji' ta' senneng nyatronè, ha, dâ' orèng-orèng sè dhâddhi mosona Ghustè Allah. Karna orèng rè, anu, napa? Para bâlina Ghustè Allah nèka ibarat orèng pasaran langganan, Pak. Langgananna Pangèran. Malem jâgâ, tahajjud. Ghustè Allah la kennal dâ' orèng nèka, la bâlina Ghustè Allah nèka. Bânnya' nangèssa ka Ghustè Allah, bânnya' ibâdâna dâ' ka Ghustè Allah. Sakonè' loppana, sakonè' ngangghurra. Langganan. Orèng bi' mon lè-mellè, mon la langganan nèka laèn. Moso' langganan kana', oh, ya èpotong, jhâ' la langganan. Sampèyan terro maso' dâ' orèng sè èangghep rèpot, ya lèbât orèng sè biyasa rèya. Sampèyan maso' dâ' bupati, rèpot. Jhâjhâl nyarè orèng sè semma' ka bupati, ghâmpang. Onèng ngèllèngnga, onèng jhâlânna ponan, onèng carana. Lè-mellèya ompamana larang, tapè mon lèbât orèng sè biyasa mellè, langganan, noro' langganan, "Tang tarètan, jâ." "Oh, tang tarètanna bâ'na." "Oh, ya wis." Awa langganan rèya. La Pangèran rèya andi' pelanggan kèya. Para bâli-bâlin Ghustè Allah nèka. Sè bânnya' kennalla ka Ghustè Allah. Ghi lèbât orèng ghânèka ponan. Nalpè', nèbèng dâ' orèng sè semma' ka Ghustè Allah. Mangkana Habib Ali Al-Habasyi adhâbu, "Man lam yataqarrab bi ahlil ghurub, ma gharab." Orang yang tidak mau dekat dengan orang yang dekat kepada Allah, sulit untuk dekat. Lamon dekat bisa, tapè abit. "Man lam yataqarrab bi ahlil ghurub, ma gharab." Dhâddhi asemma' dâ' orèng sè semma', penting nèka, parlo asemma' dâ' orèng sè semma'. Lah, mon la asemma' dâ' orèng sè semma' ka sowarghâ, apa ta' semma'a kèya? Asemma' dâ' ka orèng sè semma' ka Ghustè Allah, moso' ta' semma'a. Nah, dhâddhi asemma' dâ' orèng sè semma'. Sabhâligghâ semma' dâ' orèng sè èrè-sarè polisi. Èrè-sarè dhâddhi TO, target operasi. Ternyata sampèyan asemma' apara', gocèngan, ta' tao sapa rèya. Apa imam masjid, imam tarawih, modin ta' ngurus. Kèng agocèngan bhâreng pencarian orang jârèya dhâddhi orèng target operasi, TO. Èghâlandhâng kèya, èkèbâ kèya. Bângko ta' tao, yo noro', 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 noro'. Bâdâ orèng andi' bungko, bungkona ghâbây pesta narkoba. Orèng ta' tao pa-apa. Sapa sè andi' bungko rè? Engko'. Lha, ma' neng-enneng bân ko' ta' tao, noro'. Polana asemma' dâ' orèng sè èsarè polisi. Asemma' dâ' orèng sè semma' ka Ghustè Allah èngghi sanèka, padâ bhâi. Mangkana jhâ' kor-sokor asemma' ka orèng. Wah, karo semma' ka pejabat no cè' ghendhek. Apoto neng samennit la ghâbây story sabulân. Akanca bi' rèng soghi, tennang akanca bi' rèng soghi. Wah, ya, kaki tanangnga. Tanang kananna, artèna kaparcajâ'ânna. Lha, orèng presiden andi' tangan kanan, gubernur andi' tangan kanan, bupati andi' tangan kanan, pak camat andi' tangan kanan. Allah Ta'ala andi' kèya. Orèng kaparcajâ'ânna, parcajâ'ânna Ghustè Allah nèka bâdâ, iyâ bâliyân Ghustè Allah, iyâ. Dhâddhi asemma' dâ' orèng sè semma'. Mon sampèyan bisa langsung asemma', ènggi saè. Mon ta' bhuto katrolan sampèyan. Kè mon orèng macem ma' kaulâ bân sampèyan nèka. Mon ta' nyarè katrolan nèka, akatrol kadâ'. Nèbèng kadâ', nalpè' dâ' orèng sè semma' nèka. Insyaallah salamet, insyaallah. Tamola nalpè' dâ' orèng sè ta' ghenna. Pè'-nalpè' dâ' orèng ta' abhâjâng, ta' apasa. Tayyib. Nah, paham ènggi? Nah, nèka afdhalul a'mal nèka, Pak. Jhâ' anggep ènthèng nèka. Afdhalul a'mal. Cinta dâ' bâlina Ghustè Allah. Apakah harus apolong? Lah, ompamana orèng cinta harus apolong, dâ' remma cinta ka Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi bâdâ è Madinah. Orèng cinta harus sezaman bi' Yai Hamid Pasuruan. Kulâ sampèyan ta' jhâpo' roma Yai Hamid Pasuruan. Cinta ka Habib Ja'far bin Syekhan Assegaf Pasuruan. Kadhi pon ponapa jhâ' ta' odi' sezaman bi' Al Habib Ja'far bin Syekhan Assegaf? Ya, ta' mungkin. Cinta ka Syekh Abdul Qadir Jailani, harus semma', harus sezaman. Ya, ta' mungkin, Pak. Orèng cinta ta' harus sezaman, ta' harus semma'. Kèng dâlem atè nèka, lho. Bâdâ ma'iyah, bâdâ selalu kebersamaan bi' orèng-orèng sè soleh, para bâli-bâlina Ghustè Allah. Cinta dâ' ka sahabat, cinta dâ' Khulafaur Rasyidin, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Cinta dâ' ka kalowarghâna Kanjeng Nabi. Kadhi pon ponapa mon harus ngatèla'? Harus asandhing, harus apolong? Ya, ta' mungkin. Mangkana orèng sè jhâu dhâng-kadhâng cintana lebbi rajâ tènèmbhâng cintana orèng sè semma'. Karna mon sè semma' nèka pon nganggep katèngal basyariyanna, sè katèngal kakoranganna, manossa biyasana. Tapè orèng-orèng sè rang-rang katemmon, mangkana jhâ' ghut-segghut katemmon sampèyan. Zur ghibban tazdad hubban. Mon sampèyan rang-rang katemmon, nambâi kerrong, mon la ghut-segghut katemmon bâdâ busenna. Mas bi' kaulâ sampèyan jhâ' ghut-segghut. Ila ngajhi rèya bhâi la. Kaulâ ghu entara, dhuhur entara. Busen kèya. Ila katemmon rang-rang dhâri, sore katemmon, dhâggi' lagghu' polè katemmon. Bâdâ kerrongnga. Bâdâ kerrong. Mon la bun arè katemmon, athè'-kènthè' tho, busen kèya. Apolè satarètanna. Zawiru wa la tujawiru. Mon andi' tarètan andi' ana' nèka soro patang ziarah, jhâ' mujawarah, jhâ' ma'-semma'. Tako' arapa? Tako' binèna caca'an raddhin, binèna alè'en jhubâ', pas ngoca' alè'en, "Bapa' ta' tao nyarèyaghi engko' èkowa." Raddhinan, pas bâdâ tolèsanna trek, "Ayuwân iyu'è tèmbhâng adhi'na," kowa. Arowa curhat, rowa sopir trek. Nah, bâdâ rèng nyopir. Binèna, iyuna, raddhin sè budi, èparra bi' alè'en. La kan la parasaan, dâ' ma' mon-semmonan tolèsanna. "Ayuwân bâ'yuna tèmbhâng adhi'na," kowa. Dhâddhi rang-rang katemmon. Ghi mon orèng cinta harus katemmon, harus apolong, ya rèpot, ta' bisa. Sè pentèng dâlem atè. Lah nèka afdhalul a'mal, èbâlina polè. Afdhalul a'mal al-mawaddatu li awliyaillah wal mu'adatu li a'daillah. Palèng otama-otamana amal, cinta dâ' bâli-bâlina Ghustè Allah, bân bâji' dâ' ka moso-mosona Ghustè. Ajjhâ'. Jhâ' apolong bi' orèng ghânèka. Jhâ' apolong bi' orèng ghânèka. Jhâ' sampè' apolong, jhâ' sampè' asemma', jhâ' sampè' dâlem atè nèka bâdâ tertarik dâ' orèng sè èbhendhu bân Ghustè Allah. Bahaya nèka. Tayyib. Walihadza, lan wa ala hadza, lan ing atase ikilah hadits sing diterrangaken niki, napa niku, besok para ulama dikè'i ngombè dening Kanjeng Nabi niku ambek napa? Èpè'-èpè'i piyambak, lajeng tiyang-tiyang biyasa niku diparèngè unju'an kalè Kanjeng Nabi tapè ndamel gelas. Napa? Li'annal ulama yasytaghiluna bil ilmi, wa li'annan nasa kanu yasytaghiluna fid dunya bi tijaratihim. Krana manungsa waktu urip è dhunnya niku sibuk cuma ambek dhunnya, ambek bisnise, wa kanal ulama yasytaghiluna bil ilmi, lan ulama sibuke kelawan nyebaraken ilmu. Makanya Al-Faqih mengatakan, "Afdhalul a'mal al-mawaddatu li awliyaillah wal mu'adatu li a'daillah." Oleh karenanya, mencintai para aulia, mencintai para ulama, mencintai orang-orang sulaha, orang-orang yang soleh adalah merupakan afdhalul amal, dan membenci orang-orang yang dibenci oleh Allah, memusuhi orang yang menjadi musuh Allah, termasuk afdhalul a'mal. Nah, karenanya, wa ala hadza, lan ing atase ikilah hadits kang wis tinutur, jaa, teko, fil khabar, ing dalem siji hadits, apa sing kuwarit, apa sing teko, anna Musa, satemene Nabi Musa alaihi salam, iku naja, munajat sapa si Nabi Musa, rabbahu, ing Pangerane Nabi Musa. Nabi Musa alaihissalam anèka andi' julukan Kalimullah, nabi sè bisa interaksi, bisa mong-omongan langsung bi' Ghustè Allah. Dâ' remma mong-omonganna Nabi Musa, ya dâ' sè tao. Apakah rèng ngomong harus aomong? Enten. Bâdâ rèng aomong tanpa suara pun bisa. Dhâddhi Nabi Musa aomong bi' Ghustè Allah. Ketika Nabi Musa nèka munajat ka Ghustè Allah, ngapa? Adâ' sè tao. Namong Nabi Musa bân Ghustè Allah sè ngaonèngè. Coma jhâ' andi' anggapan bahwa orèng aomong rèya padâ mong-omongan biyasa. Bâdâ rèng aomong tanpa suara. Lampu mera, conto. Bâjâna biru, masa aomong, pokok la biru, jhâlân, kok, "Yo, jhâlân," ta' osa. Bâjâna mera, "Stop," ta' osa, ngerrem kabbhi orèng nèka. Nuduwaghi jhâ' soro ambu mon la lampu mera nèka. Berarti aro aomong, kèng adâ' sowarana. Berbicara tanpa bersuara. Dhâddhi, jhâ' andi' anggheppan bahwa Nabi Musa mong-omongan enga' manossa sè nèka enten ta' padâ. Naam. Naja, munajat sapa Nabi Musa, rabbahu, ing Pangèranè Nabi Musa. Faqala, mongko dawuh, faqala Allahu Ta'ala, mongko dawuh sapa Allah Ta'ala, "Hal amilta li amalan qat?" Hal amilta, ana ta nglakonè sapa sira Musa li krana ingsun amalan ing siji amalan qattu bâbâr pisan? Wahai Musa, apakah bâ'en andi' amalan sè khusus kaangghuy sèngko', wahai Musa? Qattu. Sè mornè karna sèngko'. Sè ta' bur-cambur sè laèn. Qala, mongko njawab sapa Nabi Musa, "Ilahi, dhu Ghustè Allah. Hal amilta, ana ta ngamal sapa sira li krana ingsun amalan ing siji amalan, ing amalan ing siji kalakowan qattu. Hale melulu krana ingsun, malolo karna sèngko'. Qat." Qala, mongko njawab sapa Nabi Musa, "Ilahi, dhu Ghustè, shallaitu, shalat kula laka krana panjhennengngan, wa sumtu, lan poso kula, wa tasaddaqtu, lan sedekah kula, li ajlika, krana arah panjhennengngan. Li ajlika, krana araè panjhennengngan, wa sabbahtu, lan maca tasbih kula, laka, krana panjhennengngan, wa sabbahtu, lan maca tasbih kula, laka, krana panjhennengngan, wa hamidtu, lan muji sapa kula, laka, krana panjhennengngan, wa qara'tu, lan maos kula, kitabaka, ing kitab panjhennengngan. Wa dzakartu, lan dzikir kula ka ing panjhennengngan. Dhu Ghustè, Ghustè, kula sampun nglampahi amalan langkung kathah, ya Allah. Kula sampun shalat kranten panjhennengngan, siyam poso ngghi krana panjhennengngan, sedekah krana panjhennengngan, maos tasbih, muji, alhamdulillah, maos Al-Qur'an, darusan, dzikir krana panjhennengngan sadhâjâ, Ghustè, mboten wonten sing krana manungsa, krana makhluk lintune panjhennengngan. Murni li ajlika. Kranten panjhennengngan. Sobung kaulâ ta' niat ponapa polè, Ghustè, namong ka ajunan dhân kaulâ. Abhâjâng, apasa, asolat, apasa, asadhekka, maos Qur'an. Li ajlika, namong ka ajunan dhân kaulâ, sobung dhân kaulâ, harapan ka orèng laèn, èpojhi orèng laèn, imbalan bâlessan dhâri orèng laèn, sobung. Li ajlika, namong ka ajunan. Qala, mongko njawab sapa Allah Ta'ala, "Ya Musa, ammas sholatu, anapun utawi solat, falaka, mongko iku kaduwè sira burhanun, apa burhanun, napa niku dhâddhi tandhâ tawa dalil." Solatta bâ'en, Musa, ajâriyâ dhâddhi burhan, dhâddhi pertandhâ. Orèng Islam ya solat, orèng sè iman ya solat, dhâddhi burhan. Ghu-lagghu neng akhèrat, dhâddhi tandhâna kakè. Wa ammas shaumu, anapun utawi poso, fahuwa, mongko utawi poso, laka, kaduwè sira iku junnatun, dhâddhi tamèng. Posomu, ya manfaat nang awakmu. Karana awakmu kelawan poso iku mang iso dhâddhi tamèng. Iso dhâddhi penghalang untuk ngalakonè maksiat. Apasa? Ya, karena pasa dhâddhi junnah. Aghibâ'â tako'. Arapa? Polana pasa. Atokara tako'. Bâdâ tamèngnga. Tamèngnga orèng amaksiat, apasa. Ya, manfaat kaangghuy bâ'na, wahai Musa, dhâbuna Ghustè Allah. Posomu ya dhâddhi tamèng kaangghuy awakmu. Was-shadaqatu, utawi sodako iku, was-shadaqatu, utawi sodako laka kaduwè sira iku dhillun, dhâddhi aup-aupan. Sodakomu besok di akhirat dhâddhi aup-aupanmu. Yauma la dhilla illa dhilluh. Sedekana bâ'na ghu-lagghu dhâddhi op-aopan. Nyongngo' mon sedekana sakonè', ya panas. Ong-naonganna tipis. Kan bâdâ ong-naongan sè dhâri anu, ro. Enga' napa? Enga' sak, ro, la. Apa nyaman, ro? Bâdâ rèng, ha? Terpal. Ibadah ong-naonganna kèng terpal. Sowab kèya sedekana wa sakènè'. Mon sedekana rajâ, oh, cellop, terop rowa. Kalvalum. Ya, mon sedekana tè-mètè, 2.000 mènta cellep. Ya, mon es batu. Hah? Was-shadaqatu, utawi sodako laka kaduwè sira iku dhillun, dhâddhi aup-aupan. Sodakomu manfaatè ya kaangghuy awakmu. Mènè-mènè kon di akhirat bakal kon ndak kepanasan, dhâbu Ghustè Allah. Wah. Iyâ, anu bi' Ghustè Allah, ètolak bi' Pangèran. Wat tasbih, utawi tasbih, iku asjarun, dhâddhi wit-witan. Fil jannati, ing dâlem sowarghâ. Tasbihmu iku, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, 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 subhanallah. Dhâddhi ghu-lagghu dhâddhi napa, kakajuwân, dhâddhi napa, wit-witan, dhâddhi syajar, dhâddhi kajuwân paghi' neng sowarghâna Ghustè Allah. Dhâddhi, mon sampèyan namen di mangkèn ghi bânnya' kajuwânna sampèyan. Maca tasbih, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ngetengal napa? Bhârâng sè aghâbâwaghi, subhanallah, atasbih ka Ghustè Allah. Ngèdhing napa nyamana, suara nyaman, subhanallah. Ketengal ghunong, subhanallah, langngè', subhanallah, maha soccè Allah. Nah. Jhâ' jhâling ka rèng binè', subhanallah, cantiknya, subhanallah, bahenolnya, semoknya, jhâ' dhusa sampèyan. Ta' kennèng ghâbây iyâ dâ' iyâ jiyâ, tasbih nèka. Wa amma qiraatul kitabi, anapun utawi maca kitab ingsun, falaka, mongko iku kaduwè sira, qusurun, utawi dhâddhi napa, ghedhong. Qusurun, dhâddhi ghedhong. Dhâddhi omah, omah ghedhong. Wa hurun, lan dhâddhi widodari. Al-Qur'anmu, dhâbu Ghustè Allah, wacaan kitabmu. Nah, ibaratè tiyang samangkèn maca Al-Qur'an, yaiku besok di akhirat dibales qusurun wa hurun. Èbales orèng sè ahli maca Al-Qur'an nèka, èbales qusur wa hur. Bungko-bungko ghedhong bân bidadari-bidadari sè din-raddhin. Nah, semakin banyak maca Qur'an, semakin banyak mahar sampèyan. Mahar bidadari nèka Al-Qur'an. Semakin banyak bacaan Al-Qur'an, semakin banyak bidadari. Wis jhâ' binè polè neng dhunnya. Malè ta' ruwet sampèyan. Terro bidadari dhunnya. Wah, wis, wis, cem-macem. Ta' kèra nyaman odi'na. Ruwet. Ongghuwân, arèya la, Qur'an dibaca la. La tanya dâ' um, jâ. Ruwet, ruwet. Masih busra marè kèya. Ta' bâgi akola'an, Maji. Biasana kola'an dâ', biasana kola'an ka Norjo. Apa soro ka Pasuruan? Bahaya pola. Orèng semakin banyak bacaan Al-Qur'an, semakin banyak peluang untuk mendapatkan bidadari. Yâ, jhâ' nyarè bidadari, nyarè ghânjhârân. Coma bacaan Qur'anna, bacaan kètabbhâ Ghustè Allah, dhâbuna Ghustè Allah ka Nabbhi Musa, "Baca'na bâ'na dâ' tang kètab jârèya, falaka qusur wa hur." Dhâddhi bungko-bungko ghedhung ghu-lagghu neng akhèrat. Masya Allah. Wa amma dzikruka, anapun utawi dzikir sira. Wa amma dzikruka, anapun utawi dzikir sira. Li maring ingsun, fahuwa mongko utawi dzikir iku laka kaduwi sira, dhâddhi iku nurun. Iku nurun apa? Cahaya. Dzikirmu dhâddhi cahaya. Wa amma dzikruka, anapun utawi dzikir sira li maring ingsun, fahuwa mongko utawi dzikir laka kaduwè sira iku nurun. Fahuwa mongko utawi dzikir laka kaduwè sira iku nurun, dhâddhi cahaya. Dzikirmu ya manfaat kangge awakmu, besok dhâddhi cahaya, dhâddhi cahaya neng arè kiamat. Di saat orèng padâ petteng, orèng salè dzikir. Nah, majelis ngajhi nèka termasuk adzikir. Orèng adzikir belum tentu ollè èlmo, orèng sè nyarè èlmo pastè adzikir. Bârâmpa kalè nyebbhut asmana Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bârâmpa kalè nyebbhut asmana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dhâddhi orèng sè adzikir belum tentu ollè èlmo, orèng sè èlmo pastè adzikir. Kulluhu utawi sakabèhanè, sakabèhanè napa niku hadza, mulai teko awal niku, ya Musa, solat, sakabèhanè niku solat, poso, sodako, tasbih, marè ngèten maca kitab, kitabè Ghustè Allah, terus dzikir, kabèh iku kangge awakmu dhewe. Ya Musa, wahai Musa, ya cè' kabhurun Gus Dur kasan. Ya Musa, he Musa, fa ayyu amalin mongko utawi endi-endine amal, amilta kang nglakone sira li krana ingsun. Kabeh ku manfaat kangge awakmu kabeh, Musa. Kemma amalla bâ'en sè mornè karna sèngko'. Mon dhi berarti amal sè èlakonè bâ'en, ya manfaat kaangghuy bâ'en, ta' manfaat, ta' karna sèngko' bâ'en, wahai Musa. Guh, bingong Nabi Musa. Qala, mongko dhâbu sapa Musa, Nabi Musa, "Ilahi, dhu Gusti, dulla, kula aturi nuduhaken panjhennengngan ni ing kula ala amalin ing atase amal huwa kang utawi amal iku laka murni kaduwe panjhennengngan." Mon saka'dinto, amal ponapa duduwagi kabâdâ'ân kaulâ, Ghustè? Amalan ponapa sè mornè kaangghuy panjhennengngan? Mon dzikir, solat, pasa, maca Qur'an kabbhi nèka ternyata manfaat kaangghuy dhân kaulâ, laju ponapa amalan sè kaangghuy panjhennengngan? Qala, mongko njawab sapa Ghustè Allah, "Ya Musa, he Musa, hal walaita li, ana ta asih-asihan sira li krana ingsun, waliyan ing siji wali, ghattu melulu, bâlâko? Wa hal adaita, lan ana ta nyatroni sapa sira li krana ingsun aduwan ing moso, ghattu hale bâlâko?" Fa'alima, mongko ngerti sapa Musa, Nabi Musa alaihissalam, anna afdhalal a'mali, satemene utama-utamane amal, iku al-hubbu lillah, cinta krana Gusti Allah, wal bughdhu lillah, lan benci krana Gusti. Masya Allah. Ternyata amalan sè mornè karna ajunan Gusti Allah, cinta karna Gusti Allah, bâji' karna Gusti Allah, pegghel karna Gusti Allah. Tuh, ternyata nyalèp sakabbhina panèka. Ternyata nyalèp sakabbhina amalan panèka. Cinta dâ' orèng, cinta dâ' bâli, cinta dâ' orèng sè soleh karna cintana ka Gusti Allah. Bâji' ka orèng bânnè karna bâji' ka orèng, karna bâji'na ka Gusti Allah, karna mosona Gusti Allah. Afdhalul a'mal nèka bisa nyalèp amal-amal sè laèn, Pak. Lah, terros dâ' remma mon bâji' dâ' bâlina Gusti Allah? Amoso dâ' bâlina Gusti Allah. Orèng sabiyasa ta' kennengnga ka moso kok. Apa polè bâlina Gusti? Dalam riwayat lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Autsaqu ural iman al-muwalatu fillah wal mu'adatu fillah." Ikatan iman yang paling kuat, karena iman nè mon ta' èikat, bisa ducol, Pak. Wal iyadzu billah, na'udzu. Bârâmpa orèng ducal iman arèya. Ducal iman nèka ta' langsung enten, ghân sakonè', ghân sakonè', ghân sakonè', ghân sakonè'. Sè mengikat nèka ghân sakonè', ghân sakonè', ducal, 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 maka sampè' èlang ongghu imanna. Maka dhâbuwâghi bi' Kanjeng Nabi, "Autsaqu ural imani," ikatan yang paling kuat mengikat kepada iman, al-muwalatu fillah, yaitu mencintai, loyal karena Allah, wal bughdu wal mu'adatu fillah, dan memusuhi karena Allah. Al-hubbu, mencintai, fillah, karena Allah, wal bughdu fillah, dan membenci karena Allah. Arè bisa makuat iman kaulâ bi' panjhennengngan kabbhi. Cinta dâ' orèng sè soleh, walaupun la tadâ' omorra. Kè Abdullah Pajârân, Kè Ansori Lebak Sari, Kè Hasani Sidogiri, Mbah Yai Jasim Podokaton, Yai Hasyim Podokaton, Romo Yai Hamid Pasuruan. Orèng-orèng sè soleh sè èkennal kaulâ bân panjhennengngan. Cintaè dâlem atè, walaupun abâ' ta' pernah sandhing, ta' pernah polong, ta' pernah katemmon. Tapè dâlem atè nèka bâdâ ikatan batin. Nèka autsaqu ural iman, sè palèng kowat nalè'èn ka iman nèka, cinta dâ' orèng sè soleh nèka. Sabhâligghâ, bâdâ bhârâng sè bisa nocalèn dâ' ka talèna iman, apa jârèya? Berarti mencintai orèng sè èkabâji' dhinèng Ghustè Allah. Aghâbung, apolong bi' orèng sè dhâddhi mosona Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, berarti nèka sè bhâkal nokalèn dâ' ka talè, dâ' ka ikatan-ikatan iman kaulâ bân panjhennengngan. Ghi' antarana maksiat dâ' ka Ghustè Allah. Hah? Mon èterrangngaghi bânnya' nèka. Dalam hadis lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yaumil akhir yuwadduna man haddallaha wa rasulah." Dalam Al-Qur'an nèka. Allah Ta'ala adhâbu, Maya' la ka sana monyè la. "La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yaumil akhir yuwadduna man haddallaha wa rasulah walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum." Kamu tidak akan mendapati kaum yang beriman kepada Allah dan hari kiamat saling sayang menyayangi kepada orang yang menentang kepada Allah. Artèna, tidak akan ditemukan orang yang beriman tapi mencintai orang yang memusuhi kepada Allah. Ta' bhâkal katemmo nèka, rèya iman ka Ghustè Allah kok. Tapè cinta dâ' orèng sè ta' iman dâ' ka Ghustè, ta' katemmo. Walau kanu aba'ahum au abna'ahum, sekalipun bapa'na. Sekalipun ana'na, jhâ' cintaè orèng kadhâ' jârèya. Walaupun bapa'na, hormatè tettep, ciom tanangnga. Sebagai bapa', hormatè rèng seppona sebagaimana penghormatan ana' ka rèng towa. Tapè urusan cinta, "Walau kana aba'ahum, au abna'ahum, au ikhwanahum, au ashiratahum," siapapun yang membenci kepada Allah, harus kita benci. Siapapun yang memusuhi kepada Allah, harus kita musuhi. Dâlem atè. Mon la cinta dâ' orèng sè cinta ka Ghustè Allah, apolong bân para bâli-bâlina kekasih-kekasihna Ghustè Allah. Kalabân barokah nga' nèka iman bhâkal terikat, iman semakin atamba, semakin kuat, semakin kuat, sehingga iman nèka èkèbâ sampè' ka akhèrat. Amin, Allahumma amin. Oleh karena ka'dinto, ikatan sè kowat nga' nèka jhâ' sampè' ducal bi' orèng sè soleh nè. Mola ta' andi' ikatan, sulit, Pak. Rèpot pona. Dâ' remma carana mengikat iman nèka, carana ikat kalabân mencintai orèng-orèng sè ècintai dènèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mator moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, barokah. Nah, insyaallah ngajhi nèka palèng Kemmès terakhir. Ngghi, mangkèn arè Sennèn, lagghu' Salasa, Rebbhu, Kemmès, karè tello arè. Jum'at libur, Sabtu tellasan. Mandhâr katemmowan polè bulân Ramadhan, insyaallah. Nah, nèka bab napa? Al-muwalatu li auliyaillah wal mu'adatu li a'daillah. Mencintai para wali-walina Allah, membenci para musuh-musuhna Allah. Nèka termasuk afdalul a'mal, termasuk palèng otama-otamana amal. Faslun, wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وصحبه وسلم عدد معلوماتك. وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وقرابات لنا في ديننا، مهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونوفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل واغفر واستر وأنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الأهل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن في رضاك، ولا تولينا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن أمرك وعصاك. فحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، أهل بيته الطيبين الطاهرين وأزواجه الطاهرات، أمهات المؤمنين، أصحاب رسول الله أجمعين، تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، كافة الخلفاء الراشدين والعلماء والأولياء والشهداء والصالحين، أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها بر وبر، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام عبد الرحمن بن أحمد القاضي، ثم إلى أرواح الإمام زين الدين المليباري، ثم إلى أرواح الإمام البخاري، ثم إلى أرواح صاحب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته الوالد أحمد خالد عبد الله وصلب وفرعه، أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن نتغشاهم بالرحمة والمغفرة واسم الجنة، يختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم سر الفاتحة.